kto ma lepiej opanowaną tą szermierkę na pięści. Tak, ja również jestem bardzo, bardzo ciekawy. No Salima, tak chwilę nie było na polskich, w polskich klatkach. Fajnie, że wraca. No i jestem bardzo ciekawy, jak Daniel Rutkowski, który no, na tą chwilę walczy w KSW, na chwilę się wyrwał. Zobaczymy, jak ten dobry zapaśnik radzi sobie właśnie w boksie. To ja jeszcze będę trzymał się tej chronologii, o której wspomniałeś, czyli Salim Touari. Jeden chyba z najbardziej topowych, niedocenionych zawodników na polskim podwórku. Myślę, że niewielka część publiczności, a na pewno nie wszyscy wiedzą, że jest to m.in. reprezentant Polski walczący w UFC. Stoczył tam 3 walki, wypełnił kontrakt. Niestety te walki przegrał, ale faktycznie, umówmy się, zagrał w Lidze Mistrzów i dlatego jest jednym z topowych zawodników w naszym kraju w swojej kategorii wagowej. W UFC myślę, że same zapasy i grappling nie wystarczy, więc ten jego boks myślę, że też będzie na odpowiednim poziomie. A Daniel Rutkowski myślę, że jest bardziej znany właśnie tutaj kibicom w naszym kraju, chociażby ze względu na swoje występy w organizacji KSW. Dlatego myślę, że dobre, ciekawe starcie, dobry main event. Tak, tutaj jestem też bardzo ciekawy warunków fizycznych, jak będą panowie wykorzystywać, ze względu na to, że przypomnijmy, Daniel Rutkowski jest to zawodnik, który na co dzień w KSW walczy w wadze piórkowej, czyli do 66 kg. Salim tych kilogramów ma nieco więcej, więc zobaczymy. No, Mało tego. Ja też znając Salima wiem, że to jest reprezentant kategorii wagowej 84 kg, który na co dzień potrafi ważyć czasem nawet 100 i naprawdę ma czarny pas w zbijaniu dużej ilości kilogramów, naprawdę ma w tym duże doświadczenie, robi to dobrze, więc on na pewno myślę, że ten limit również ma trochę wyżej. Więc powiedzmy tak, warunki fizyczne może po stronie Salima, ale to nie tylko warunki walczą. No ale oprócz tych dwóch wyśmienitych zawodników, podczas dzisiejszej rozpiski zobaczymy również wielu młodych, ale również dwóch już takich weteranów klatek. Dwóch weteranów, którzy prowadzą swoje kluby, no i dzisiaj zmierzą się w formule grapplingowej. Mowa oczywiście o znanym wszystkim Grzegorzu Szulakowskim, popularny Szuli, podejmie tutaj właśnie w Krakowie Sebastiana Kotwicę, który no na pewno tutaj również będzie miał bardzo, bardzo wielu kibiców. Tak jak wspomniałeś, spotkają się właściwie dwie stare wygi, zawodnicy, którzy naprawdę już sporą część kariery mają za sobą. No i spotkają się faktycznie na zasadach, na formule grapplingu. Także też ciekawy jestem bardzo tego starcia, zobaczymy, który stary wyga zachował tych starych sztuczek, stary list, więcej sztuczek. A oprócz tego, tak jak powiedziałeś, właściwie tak nie zapominajmy o tej całym underkarcie, który zaczyna się za chwileczkę. Ja bardzo lubię te właśnie walki, kiedy nie walczą o nazwiska, ale walczą o ambicje, walczy charakter, walczy ta chęć przebicia się do czołówki. No i myślę, że faktycznie w tych starciach również zobaczymy sporo emocji. Na pewno. Przed nami 11 pojedynków, a my już przenosimy się do klatki i zaczynamy. Silesian MMA 15.
Szanowni Państwo, dobry wieczór. Czas rozpocząć jubileuszową galę Silesian MMA 15. Organizacja Silesian MMA opuszcza na moment Górny Śląsk i wita w stolicy Małopolski. Wita w Krakowie w hali widowiskowo-sportowej Suche Stawy. Adrian Walczyk, dobry wieczór wszystkim kibicom, którzy są już razem z nami. Witamy również serdecznie wszystkich tych, którzy oglądają nas w transmisji w systemie pay-per-view. Przed nami wieczór pełen sportowych emocji, 11 pojedynków, a wśród nich walki na zasadach MMA semi-pro, walki bokserskie oraz jedna walka grapplingowa. W walce wieczoru zobaczymy pojedynek pięściarski na dystansie 4 rund, każda z nich po 3 minuty, a w tej walce rękawice skrzyżują Daniel Rutkowski, były mistrz organizacji FEN, były mistrz organizacji Babylon MMA, obecnie zawodnik Federacji KSW, a naprzeciwko niego stanie Salim Tuchari. Między innymi w klatce zobaczymy również Grzegorza Szulakowskiego oraz Sebastiana Kotwicę. Te nazwiska wiele znaczą w środowisku sportów walki, a więc szykuje się nam naprawdę piękna uczta tutaj w Krakowie. Zanim zaproszę do naszej klatki pierwszych zawodników, jeszcze w imieniu organizatora pragnę gorąco podziękować wszystkim naszym sponsorom oraz partnerom. Montostale Silesia, DBX Bushido, Superbutelki.pl, Hero Farm, suplementy i peptydy, Paka od zwierzaka, Power Meal Catering dietetyczny, Krowa Mać Burgers Kraków, zintegrowana służba ratownicza, terapia manualna, Ali Nurbagandow, Show Your Strength, Grupa Wolf, Druk Appla, Aqua Woda Sodowa, Climax, CBD Med, Maksymilian Prusak, Panomedia oraz Deep Energy. Serdecznie wszystkim sponsorom dziękujemy, a już teraz, szanowni państwo, czas zaprosić do nas pierwszych zawodników. Witając się z pierwszymi kibicami, zwracałem uwagę na to, że będą to najmłodsi zawodnicy, którzy są dopiero na początku swojej sportowej, długiej, nierzadko krętej drogi. Dlatego bardzo państwa proszę, byśmy obu zawodników przywitali entuzjastycznie, gromkimi, wielkimi brawami, tak by ten wieczór zapamiętali na długie lata. Szanowni państwo, walka na zasadach MMA 3 razy 2 minuty bez uderzeń na twarz. W narożniku srebrnym reprezentant klubu Kohorta Poznań. Przed państwem Kacper Przybylski. Wierz w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda. Wielu zwątpiło w krytycznej chwili, a wygrali ci, którzy nie zwątpili. Wierz w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda. Wielu zwątpiło w krytycznej chwili, a wygrali ci, którzy nie zwątpili. To dla tych, co oddali sportu serce i życie jak my muzyce. Temu kawałku na tej płycie, nieważne czym się trudnicie, rugby, sztuki walki, siłownia czy co innego. Ważne, żeby dawać zawsze 100% siebie, kolego, grzać do przodu. Szanowni państwo, przywitajmy brawami Kacpra Przybylskiego, Kohorta Poznań. Żeby bez nadziei nie skoczyć w dachu, nie popełnić zamachu na samego siebie. A jego przeciwnikiem w narożniku złotym będzie reprezentant Ankos MMA oraz Porada Fight Leszno. Przed państwem Tyson
Kwiatkowski! Do celu. Moje skrzydła znów niesie wiatr. Z rozbitem wybucha, jestem jak wojownik. Ja lecę jak ptak pośród tarcz. Nigdy się nie poddam, zawsze o swoje walczę. Po twoje dyktando nigdy nie zatańczę. Charakter twardy, nie do przebicia pancerz. Ach, uwierz, że dobry ze mnie tancerz. Mam swoje zasady i niełatwo jest je złamać. Nie robię z siebie Boga, nie musisz mi się kłaniać. Zawsze jestem sobą, nikogo nie udaję. Dajesz mi szacunek, tym samym ci oddaję. Ja człowiek starej daty i takie wyznaję obyczaje. Gdy idę do przodu, zawsze 100% daję. Jestem jednym z tych, co do końca tu zostaje. I nie odejdzie mordo, dopóki się nie naje. Gdy czegoś mocno pragnę, pędzę do celu i to dostaję. Choć czasem bywa ciężko i serce się kraje. To uwierz, że walczę i się nie poddaję. A gdy upadnę na dno, to zawsze z martwych wstaję. Walczę. I na samym początku dzisiejszej gali walka MMA w kategorii 44 kg. 44 kg, ponieważ przed nami dwóch młodzieńców. Z jednej strony Tyson, mający 11 lat, z drugiej strony Kacper, lat 12. Jak widzimy tutaj panowie jeszcze do limitu mają całkiem sporo, ponieważ obaj na wagę wznieśli 41,5 kg. I od razu również wyjaśnimy, że tutaj na galach Silesian MMA mamy taką charakterystyczną rzecz, czyli nie ma narożnika czerwonego i niebieskiego, ale jest narożnik niebieski i żółty. W żółtym melduje się Kacper, w niebieskim Tyson. Przed nami za chwileczkę pierwsza runda. Oczywiście ze względu na PESEL obydwu zawodników walka jest ustalona na zasadach. Walka ustalona na zasadach bez uderzeń na twarz, oczywiście ze względu na młody wiek zawodników, ale co nie zmienia faktu, że właściwie takie ciosy typu body punch nadal potrafią zrobić sporą krzywdę, nadal potrafią dać dobre, duże widowisko. Mamy właściwie różne możliwości, również dochodzą do tego kopnięcia. Zobaczymy, jak ci młodzi zawodnicy sobie poradzą na tym etapie kariery. Widzimy mocne skupienie na twarzach chłopaków. Przypomnijmy jeszcze, że tutaj rundy mamy dwuminutowe. Dobry frontal, dobry front w tempo, dobra próba obalenia i właściwie skuteczna. A jeżeli Tyson wyciągnie głowę, a wszystko Tak. na to wskazuje, zdobędzie plecy swojego przeciwnika. No ale na tą chwilę bardzo dobrze, bardzo przytomnie broni się Kacper. No już powolutku ta głowa wychodzi, ale podniesiona walka do No stójki. i walka wraca do stójki faktycznie. Po raz kolejny po nogi. Ten sam zawodnik, tak, ten sam zawodnik po raz kolejny próba obalenia, tym razem skuteczna. Teraz Tyson stara się ustabilizować Kacpra, który bardzo przytomnie, bardzo mądrze stara się wspiąć po siatce. Tak, dokładnie, mimo że zawodnicy oczywiście nie mają prawa być doświadczeni, to zachowują się bardzo dojrzale w samej walce, naprawdę bardzo mądre, dojrzałe zachowanie. Tam wcale nie ma dużej paniki, jakichś nieprzewidzianych ruchów, tylko wszystko wydaje się naprawdę fajnie, dobrze, mądrze zaplanowane, realizując taktykę walki. No, widzimy, oddał plecy teraz Kacper, nogi wpina Tyson. A do końca tej pierwszej rundy 20 sekund. Sygnał informujący, że zostało do końca rundy 10 sekund. Wydaje mi się, że już żaden z chłopaków nie będzie próbował
zmienić nic w tej rundzie, właściwie tak samo jak ona wygląda do tej pory, skończyła się w ten sam sposób. Ale to Tyson chyba był osobą, która bardziej szukała walki, był bardziej osobą stroną dominującą, dlatego myślę śmiało, że tą rundę można zapisać na jego konto. Tak, tutaj też nie ma co się oszukiwać, ale zasady, gdzie nie ma tych ciosów na twarz, będą powodować to, że te obalenia będą zawsze bardziej punktowane u sędziów. 2 obalenia zaliczył Tyson, jedno było takie ustabilizowane, gdzie Bardzo wyraźne, tak, tak, dokładnie. gdzie jednak Kacper na dłuższy czas zapoznał się z matą klatki Silesian MMA. Oprócz tego myślę, że strategią właściwie dwóch chłopaków i myślę, że o tym będą przypominać trenerzy w narożnikach, żeby faktycznie te punkty konstant zbierać, na przykład takimi kopnięciami low-kick, który właściwie będzie w tym momencie najskuteczniejszy i również na tej karcie punktowej u sędzi będzie musiało się zaznaczać, zwłaszcza kiedy nie mamy możliwości zadawania ciosów na twarz. A tutaj mieliśmy jeszcze te bardzo efektowne wyniesienie. Wyłapał nogi swojego przeciwnika, po czym wyniósł wysoko Tyson podczas tego obalenia. Tyson mocno nakręcony, chyba zmotywowany właściwie tą pierwszą rundą. Zaczynamy rundę drugą. No, teraz Kacper dążył do sklinczowania i czy uda się ustabilizować? No, przez chwilę wydawało mi się, że Kacper będzie zawodnikiem z góry, ale odpuścił tą akcję i na A to był taki moment, że faktycznie mógł stabilizować swojego rywala pod sobą, ale zdążył się Tyson sprytnie wyślizgnąć. Znalazł się w tym momencie na swoim rywalu, ma takie top position, faktycznie i próbuje zdawać ciosy. Mam wrażenie nawet, że tam jeden cios błysnął o twarz, ale faktycznie było to zdecydowanie nieintencjonalne. A teraz mamy próbę przejścia pozycji, minięcia tych nóg. Po raz kolejny klincz pod siatką. Wyłapanie, wyniesienie i obalenie. Tak, mam wrażenie, że to jest bardzo dobra taktyka realizowana ze strony Tysona. Finalnie on był na swoim rywalu, pozwolił mu wstać. Wydawało się, że oczekuje te walki w stójce, a momentalnie właściwie przeszedł do kolejnego skutecznego obalenia i właściwie te punkty zapisują się na jego koncie. Tak, i pamiętajmy, że o tych 2-minutowych rundach tutaj już nie pół minuty do zakończenia tej drugiej odsłony. Także tutaj takie obalenie, ustabilizowanie pozycji daje bardzo dużą przewagę na kartach punktowych. Teraz jeszcze próba wpięcia nogi za plecy. Tak, dokładnie, właściwie też trzeba dodać, że Tyson naprawdę bardzo ambitnie z góry pracuje. To też nie jest tak, że on jedynie co próbuje utrzymać go w swojej pozycji, tylko widzimy, że próby na pozycji, teraz ładnie odrzucił biodra, nie dał się złapać za nogę. Naprawdę fajne, bardzo dojrzałe zachowanie w tej walce. No i tak naprawdę gong teraz ratuje z opresji Kacpra. Coraz śmielej Tyson się rozkręca i faktycznie, tak jak mówisz, też jestem w stanie podpisać się pod tym zdaniem, że to gong w tym momencie troszeczkę uratował Kacpra. Zobaczymy, co pokaże runda trzecia, bo faktycznie albo tym razem Tyson pójdzie za ciosem, albo faktycznie dla Kacpra ostatni moment, ostatnia szansa, aby się odbudować, zmienić coś w swoim gameplanie. No i tutaj powtórki tego wyniesienia. Ładna akcja, kiedy ląduje już w pozycji bocznej. Bardzo czytelna, bardzo efektowna, właściwie efektywna i efektowna. Na pewno sędziowie musieli to zapisać na swoich kartach punktowych. Runda trzecia decydująca, właściwie final round. Tak, przed nami ostatnie 2 minuty tego starcia. Wyłapanie kopnięcia. Od razu tak, właściwie Kacper rozpoczął prawym kopnięciem middle kick, na co bardzo dobrze zareagował Tyson, przechwycił tą nogę, no i przenosimy po raz kolejny walkę do parteru. I po raz kolejny to Tyson zajmuje top position. No bardzo ładna teraz taka kulanka w parterze. Było tam również wykorzystanie siatki. Wydaje mi się, że tam chyba wyłapana ręka, nie, już uwolniona. Ale był taki moment, że faktycznie Kacper cały czas trzyma Tysona za rękę, przez co
przez co ten uniemożliwia mu zmianę pozycji, ale faktycznie sytuacja się zmieniła. No, mocno teraz presją, barkiem wjeżdża na szczękę swojego przeciwnika. Dzięki temu stabilizuje pozycję. Tak, sprytnie to wymyślił, skoro nie wolno zadawać ciosów na twarz, to zawsze można delikatnie przyduszać, utrudniać i spowodować taki właśnie delikatną. Mamy duszenie trójkątne nogami. Ale jeszcze nie dociągnięte. Widzimy też bardzo przytomnie, bardzo mądrze broni się przed tym Kacper. No, ta noga też chyba nie do końca dociągnięta pod dół kolonowy. Ja myślę, że Tyson w ten sposób nie jest w stanie udusić swojego przeciwnika, ale może go oczywiście bardzo, bardzo mocno zmęczyć. Może w pewnym momencie uda mu się tą pozycję poprawić faktycznie tak, aby ta klamra, to dopięcie było dużo bardziej szczelne. O, tak jak właśnie. Tak jak w tej chwili może faktycznie się udać. Sprytnie jeszcze podbiera nogę swojego rywala. Tak, to będzie prawdopodobnie zakończenie tego pojedynku, mimo że Tak, dokładnie. Mimo że 19 sekund do końca, sędzia bardzo przytomnie nie pozwolił już tracić przytomności swojemu. Duże gratulacje dla Tysona Kwiatkowskiego. Naprawdę pokazał się bardzo, bardzo dojrzale w tej walce. Właściwie od pierwszej rundy budował swoją przewagę, która właściwie cały czas rosła. Pierwsza runda, druga runda i w trzeciej rundzie przeszedł do akcji kończącej. Naprawdę jak na ten wiek spore umiejętności, dobrze się zaprezentował. Zobaczymy, oby ta kariera układała się jak najbardziej kolorowo temu młodemu chłopakowi. Silesian MMA 15. Zanim ręka zwycięzcy powędruje w górę, raz jeszcze Państwa proszę o wielkie brawa dla obu młodych zawodników, przed którymi wiele wspaniałych przygód. 5 sekund przed zakończeniem rundy trzeciej. W pierwszej minucie i 45 sekundzie walkę przez poddanie trójkąt nogami zwycięża Tyson Kwiatkowski. wielkie brawa dla zwycięzcy tego pojedynku Tysona Kwiatkowskiego, ale również dla jego przeciwnika Kacpra Przybylskiego. Tak, formalności stało się zadość. Właściwie sędzia tylko dopełnił formalności. A my dziękujemy widzom z YouTube'a i zapraszamy do systemu Pay